МуьлхачӀ ду те бахьанаш шарӀо билгалдина сихьра тӀедалале хьо ларвер волуш? Цу уггар коьрта долуш долу бахьанаш хӀун ду хьо ларвер волуш сихьранах и тӀедалале? Хьо ларвалар догӀу азкараш ахь дешарца, доӀанаш дукха дарца, пайхамарера хьадаьхкина долуш долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цу азкарашах ду хьуна дӀавуьжучу хенахь Аятул-Курси дешар. Иштта и Аятул-Курси ахь дешар ду хьуна фард ламаз динчул тӀаьхьа, хӀора фард ламаз динчул тӀаьхьа Аятул-Курси доьшуш хилар. Иштта кхо сура ахь дешар, Ихлас, Фалакъ, Нас, хӀора фард ламаз динчул тӀаьхьа. Иштта цу азкарашах ду хьуна Ӏуьйранна сарахь ахьа хӀара кхо сура вай хьахийна долуш долу Ихлас, Фалакъ, Нас, кхоузза, хӀора сура кхоузза доьшуш дешар Ӏуьйранна сарахь фард ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз, маьркӀажа ламаз. Иштта цу азкарашах ду хьуна Суратул Бакъара чуьра ши аят, тӀаьххьара ши аят ахь дешар буйса тӀееанчул тӀаьхьа. Иштта хӀара дешнаш дукха бахара дукха дийр ду цо. Буйсана, дийнахьа, я ша цхьанхьа кхечу цӀа чохь нисвелча, я цхьа эрна арахь ша нисвелча, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Иштта цу азкарашах ду хьуна кхоузза ахь алар Ӏуьйранна сарахьа: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ХӀара азкараш вай хьахийна долуш долу доккха хир долу бахьанех бахьана ду хӀара хьо ларвер волуш сихьранах а, иштта кхидӀа долуш долу цамгаршах а. Делахь хӀара болх хьанна хир бу, мила ларвийр ву, хӀара азкараш лардеш, хӀокхарна Ӏуналла деш, деша а доьшуш, тешаш волуш, ийман диллина волуш, АллахӀаца, АллахӀана тӀе болх биллина волуш волу стагана пайда хир бу. Иштта хӀара азкараш пайда беш ду хьуна, доккха хир долу бахьанех бахьана ду и сихьра хьо хьакхаделлачул тӀаьхьа, тӀедеанчул тӀаьхьа и дӀаайдарехь. Иштта цо доӀа дар дукха а деш АллахӀе субхьанаху ва таӀала деха а доьхуш, шена тӀедеана долуш долу сихьр дӀаайдар, шена тӀебеана бала дӀаайбар.